sending fram hérna og Gauti hefur hann betur gegn Helga Núna Aron, Aron Bjarnason, kemur hann út til hægri á Viktor Karl með sendingun á tíu fram stað hérna á milli þeirra, missir boltan aðeins og langt frá sér og Viktor Karl sem að hefur verið mjög öflugur eins og í öllum leikjum líka hérna og hér er Helgi og Helgi leggur hann til baka og hér er Gísli Gottskálk með skotið Anton Ari nær ekki að verja þetta og missir hann hreinlega úr fanginu í neti og Víkingur að jafna hér í uppbóta tíma Íslandsmeistararnir neita neita að gefast upp og neita að tapa Gísli Gottskálk Þórðarson maðurinn sem að jafnar hér leikinn fyrir Víkingana